Mon mari savait que sa sœur était amoureuse de lui et ne me l'a jamais dit. Je n'oublierai jamais ce jour où tout a commencé à s'effondrer autour de moi. Nous étions à Paris, dans notre petit appartement du Marais, et j'avais l'impression que tout était parfaitement normal. Les lumières de la ville se reflétaient sur les carreaux anciens, créant une atmosphère presque magique, mais moi, je sentais une tension sourde que je ne pouvais pas identifier. Mon mari, que j'avais cru connaître depuis des années, se comportait avec une subtilité qui m'échappait, et je ne comprenais pas pourquoi je sentais mon cœur se serrer à certains moments, quand il recevait des messages mystérieux sur son téléphone. Les semaines passaient, et je remarquais des détails qui me semblaient insignifiants mais qui s'accumulaient comme des pièces d'un puzzle que je n'arrivais pas encore à assembler. Sa sœur venait souvent à l'improviste, toujours avec ce sourire qui me mettait mal à l'aise, et chaque fois qu'elle entrait dans l'appartement, il semblait que mon mari perdait un peu de son assurance, qu'il s'éclipsait mentalement. J'avais essayé de me convaincre que je me faisais des idées, que la jalousie n'avait rien à voir avec la réalité. Mais il y avait cette intensité dans leur complicité que je ne pouvais pas ignorer. Un soir, alors que la pluie tombait sur les pavés, j'ai découvert par hasard des messages qu'il avait échangés avec elle. Je les ai lus sans pouvoir respirer, chaque mot me transperçant comme un couteau invisible. Les phrases étaient chargées d'une tendresse que je n'avais jamais reçue de sa part. La trahison n'était pas seulement dans ce qu'il faisait, mais dans ce qu'il choisissait de me cacher. Son silence avait permis à quelque chose de naître entre eux que je n'avais jamais imaginé. Et moi, aveugle, j'avais cru à son amour. Je me souviens m'être assise sur le canapé, regardant la pluie marteler les fenêtres, et sentir le sol s'écrouler sous mes pieds. Chaque instant passé à sourire, à partager des projets, à rêver d'un futur ensemble, semblait maintenant une illusion. J'avais été la spectatrice d'un secret trop longtemps enfoui, et cette révélation me laissait un vide glacial dans le cœur. Je ne pouvais plus imaginer le même appartement, la même ville, les mêmes souvenirs sans que leur ombre ne plane entre nous. Les jours suivants, je marchais dans les rues de Paris avec un regard différent. Les cafés semblaient plus silencieux, les rires plus lointains, et chaque coin de rue me rappelait cette vérité que je ne pouvais plus ignorer. Je comprenais que l'amour pouvait être complexe et que la loyauté n'était pas toujours ce que l'on croit. Mais je savais aussi que je devais retrouver ma propre force, reconstruire ma vie sans me perdre dans le reflet de ce qu'ils avaient partagé en secret. Et ainsi, entre les ponts de la Seine et les ruelles pavées du Marais, j'ai commencé à apprendre à respirer à nouveau, seul, avec la certitude que certains secrets, même douloureux, peuvent être le point de départ d'une renaissance personnelle.